tei chwng thangjakha. Dophani bwthai bumul kwmakha. Chini hano tei chwng thangjakha. Dophani bwthai bumul kwmakha. Bubagra se hano twi mano bini twiphang bai yongma mansina. Bubagra se hano twi mano bini twiphang bai yongma mansina. Hani bwsano mwthangna bagwi. Sorno jug bo laikha, ache din bo laikha. Sorno jug bo laikha, ache din bo laikha. Chwng se belejakha, chwng kokjagwi tongkha. Chwng se belejakha, chwng kokjagwi tongkha. Twma jora ba phai sokphaikha. Borokno borok nuklaiya kha. Borokno nainai se borok satokhe, borok thangsinai borok. Uansugwi naidi norok. Hani tongphangni birman naiyawi, phatani borokno tisomwi kha. Hani tongphangni birman naiyawi, phatani borokno tisomna naikha. Huijak bo hapkha, nukjak bo hapkha, huijak bo hapkha, nukjak bo hapkha. Taile soimaliya, taile soimaliya. Chwng keboni tola tongya, chwng kebono kiriya. Chwng keboni tola tongya, chwng kebono kiriya. Hani bwsano mwthangna bagwi, hani bwsano mwthangna bagwi, hani bwsano mwthangna bagwi. Bubagrani twiphang bai luku raida kaham tubuna. Joto luku puito bai thansa Tipra ha swnamna. Luku raida kaham tubuna, tubuna. Luku raida kaham tubuna, thansa Tipra ha swnamna. Thansa Tipra swnamnai, thansa Tipra swnamnai, thansa Tipra swnamlainai. Chini thinangno chongnani bagwi chini yaguno phan risinai. Chini thinangno chongnani bagwi chini yaguno phan risinai. Luku chongraida lama twi himwi manthai rina phaikha. Luku chongraida lama twi himwi manthai rina phaikha. Hani bwsano phiyokna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Hani bwsano phiyokna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Luku chongraida lama twi himwi manthai rina phaikha. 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 Hambai jotono. Hello, hello. Belai no hambai sir, Noni Gopal Debbarma, the lyrics composer and singer of je tabuk rwchap kwlangmani chwngno. Bini khuktang bai, bini koktang bai chwngno rwchabwi khwnakha, hani bwsano mwthangna bagwi choba wngkha chini ha bubagra. Belai no jotoni Tripura hasteni kwrwng kwrwng jagao o gan, o rwchapmung thangwi sogwijak. Aw, belai no nangmani gan, chini sir Noni Gopal Debbarma no belai no paiphlaiya hambai. Now I would like to call upon our Honorable President, Sir Bijoy Kumar Hrangkhawl, to come over the stage and deliver his valuable speech. Sir. Are, ekhon to sob atke laibo. Ei, bwskang kubari. Jotono hambai khulumkha. Tini Third Foundation Tipra Mothani chini Maharaj Pradyot Kishore Manikya no ang khulumo. Bini prerona bai no obo tini aswk jora ma agogo. Bono taibo Kaitor hamari rithung, tai oro phainai chini joto block, district block president, secretary, members, tai leader of opposition, honorable MLAs rok, honorable MDCs rok, tai chini bwrwi mothani joto leaders, youth ni, students ni, joto no ang kha kaham rio. Tini oro chini third foundation o norok jotono sio, aswk jora bai no chwng bisi kwtham bai no chini aswk MLA rok ma wngkha, district council administration bo chwng yago twi mankha, obono uphold khlainani, obono chini yago tongnani ang bisi brumni ani bwkhano ang kwtal khlaio. Tini bo ang 1969 o wildlife protection ni ain swkang ani o moisle bukurni jacket no ang Shillong o Boro Bazar Lanu no aphuru tailoring dorji Lanu tongo, bono ang khlai su rimani tabuk bo tai tini prai 40-50 bosorni ulo ang sakao chungwi bo phaikha, jaga ta kichi kwchak wngkha hai phano aphuruni ani bwkha je juan tongmani, ani bwkha sikla wngwi tongmani, abono muitu khlainani bagwino ani sak sakno juan khlainani bagwi tini ani o muisle bukurno ang chungwi phaio. I believe all the young people will like to learn new things today on the very third anniversary of our day, of Foundation Day. And you should review and renew your new life. Make yourself younger. Today, remembering my age at the time of 1969, when there was the government of India, neither state government introduced Wildlife Protection Act. So I caught this python from Cachar, Assam. So I took it, I had taken to Arundhati Nagar Training Center. I got it trained and I got forest clearance also. Then I have stitched it at Boro Bazar, Shillong. Lanu, one good tailoring was there, who could stitch both the side, I can wear it. So I was so happy at that time that I could have this jacket. Today, it renewed my heart and my mind. I'm still the young man of 1969. So I advise all the youngsters today, because of our beloved Maharaj, we had 13 number of MLA, and the ADC administration is in party's hand. Although many people do not remember the party performance, they want to do everything of their own institutional capacity. Anyway, I have no problem. But at the end, whether you will be proud enough to say that because I have done this or that, today I can still enjoy my past life. I fought a good fight. I can say today, I finished my course, I'm going to be 80 soon. So still I can walk this much and I am able to share my idea with others. So today I want to give this heart and mindset and challenge to every young people today. We are all young. Our Maharajas are so young, so nice, so beautiful, walking here and there. Today, he had taken the shoulder of entire our state's affair and taking different direction of talking with the government, different agencies of the government, so that we can achieve something for our people. Tini boni bagwi no jotono nang ma koyo, bwrwi wngthung, chwla wngthung, the student, the youth, businessmen, maybe employees, you have all equal responsibility. It's not time for long speech. Abono ang tai bisa sanai, narao tini onek 50, 60 bosor wngkhana, 70 bo wngkhana, kintu nwng sak sakno bura ta chongdi, bwrwi rokbo burchuk ta chongdi. Nwng sikla, nwng juwan, nini ha, nini jatini bagwi you have responsibility. Abono challenge nani nong thung hinwi ang o third Foundation Day of Tipra Motha ni o jotono ang bwkha sharing ma khlainani bagwi ma bachao. All the best. Good luck. Hambai. Belaino hambai sir, nini nangkukmani laibumano chwngno khwnari thangmani yagulo, nono belaino paiphlaiya hambai. Baksa to bujiya wngma gana sir tini sai kwlangmani. Sir je tini chumui phaimani, agi bo sikla tongphuru, bini tabuk posak chumjak, asol musle bukurno chumui phaio. Bini agini sikla jibono bo tini muitu manwi phaio hinwi chwngno siklano tini kaisa example chwngno set khai kwlangkha. Sir no belaino paiphlaiya hambai. Haino hai phaidi chwng tini chini Foundation Day 2021 no, o thaio no, o jagao no chini Tipra Motha Party declare wngmani. A jorao chini kwchak kormo sinimung kwrwi phano tini chwng bebak jagano nukkhana yagra debra gurijak kwchak kormo chini sinimung. Thansani phan chini Maharaj ni bisingtwi, chini Bubagrani bisingtwi chwng tini o platform mamani Bubagrano belaino paiphlaiya hambai maro. Phaidi hwnkhe chwng teibo kok khnama digi thanglainai. আমি এখন অনুরোধ করি আমরা TCF এর মেম্বার শ্রী রঞ্জন সিনহা মহোদয়কে আপনার মূল্যবান বক্তব্য বক্তার জন্য। সবাইকে নমস্কার। আজকে ত্রিপুরা মথা party third foundation day উপলক্ষে যে আগরতলা মালঞ্চ নিবাসে আজকের যে সম্মানিত সভা, সভায় উপস্থিত তিপ্রা মথা পার্টির সভাপতি বিজয় কুমার রাংখল মহাশয়, মহারাজ প্রদ্যুৎ কিশোর মাণিক্য বাহাদুর মহাশয়, অপোজিশন লিডার অনিমেষ দেববর্মা মহাশয় সহ উপস্থিত তিপ্রা মথা পার্টির এমএলএ, এমডিসি এবং পার্টির পদাধিকারী এবং উপস্থিত তিপ্রা মথার ওয়ারিয়র সবাইকে আমি, বিশেষ করে সেটা নিয়ে আলোচনা হয়। তো আপনারা জানেন, আমি তো মাত্র 1 বছর আমার এই পার্টিতে। তো পার্টিতে যোগদান করার পরে ব্যক্তিগতভাবে আমি তিপ্রা মথা পার্টির সম্মানিত যারা দায়িত্ববানরা আছেন, সবাইকে অনেক অনেক ধন্যবাদ জানাই যে আমাকে যেভাবে এই পার্টিতে সম্মান দেওয়া হয়েছে, তার জন্য আমি আমার ব্যক্তিগত তরফ থেকে অনেক অনেক ধন্যবাদ জানাই। একটা পার্টির প্রতিষ্ঠা 3 বছরের মধ্যে যে একটা পার্টির অ্যাচিভমেন্ট, আমি 2001 থেকে রাজনীতি করছি, কিন্তু এত দ্রুত গতিতে একটা পার্টির অ্যাচিভমেন্ট আমি কোনোদিনও দেখি না। আমি 23 বছর বিজেপিতে ছিলাম, 2018-র আগে আমরা একটা এমএলএও আমরা তখন দেখি না। কিন্তু তিপ্রা মথা পার্টি ভারতবর্ষে এমন একটা রাজনৈতিক দল, পার্টি প্রতিষ্ঠার 2-2.5 বছরের মধ্যে 13 জন এমএলএ জিতা, এটা সাধারণ ব্যাপার না। যারা রাজনীতি করে তারা বুঝে, এই 2.5 বছরের মধ্যে যদি একটা এমএলএও জিততো, সেটাও কিন্তু একটা বিরাট পাওনা। সেই জায়গাতে তিপ্রা মথা পার্টি এডিসিতে জয়ী হয়েছে, 13 জন এমএলএ বিজয়ী হয়েছে, আজকে বিরোধী দলের মর্যাদা পেয়েছে। আমরা যারা এই পার্টিতে কাজ করছি, আমাদের কিন্তু এটাকে একটা বিরাট পাওনা মনে করতে হবে। আমাদের এটা নিয়ে নার্ভাস হওয়ার কোনো প্রয়োজন নেই। অনেকে বলে, আমাদেরও বলে, তিপ্রা মথা পার্টি আর কতদিন থাকবে? আমার সঙ্গে অনেকের তর্ক বিতর্ক হয়, কিন্তু তাদের আমি একটা কথাই বলি, যেভাবে এত দ্রুত গতিতে একটা পার্টি এগিয়ে যাচ্ছে, নিশ্চয় তাদের উদ্দেশ্য সফল হবে। তাই আমি আজকে ভাষণের দিন না, আজকে আমার পার্টি, আমরা এতদিনে কি কি পেয়েছি সেটা আমাদের পার্টি নেতৃত্বরা বলবেন। তো আমার একটাই অনুরোধ থাকবে যে পার্টির যে শাখা সংগঠন, পার্টি একজন মানুষ, কিন্তু শাখা সংগঠনগুলা তার অঙ্গ প্রত্যঙ্গ। যদি শাখা সংগঠনগুলা শক্তিশালী না হয়, তাহলে পার্টি কোনোদিনও শক্তিশালী হতে পারে না। তো আমার পার্টি নেতৃত্বের কাছে, সভাপতির কাছে অনুরোধ থাকবে যে পার্টির যে শাখা সংগঠনগুলোকে শক্তিশালী করা, সবাইকে কাজ করার সুযোগ করে দেওয়া এবং পার্টিকে বাঁচিয়ে রাখতে গেলে কর্মসূচির প্রয়োজন আছে। তো আমি অনুরোধ রাখবো যে পার্টির কার্যকর্তাদেরকে, তাদেরকে সময় অনুযায়ী কর্মসূচি, কার্যক্রম, সবাইকে ব্যস্ত রাখতে হবে, সবাইকে মানুষের কাছে যাওয়ার সুযোগ করে দিতে হবে এবং কমিটিতে দায়িত্ব দিতে হবে। দায়িত্ব না নিয়ে গেলে, অনেকের কাছে গেলে বলে, "আপনি কি দায়িত্বে আছেন?" তো যার কারণে আমি আমার বক্তব্য দীর্ঘায়িত করব না। আমি চাইব আমার তিপ্রা মথা পার্টি আরও শক্তিশালী হোক, আমাদের সবার প্রচেষ্টায়, এবং আমরা সবাই মিলে এই পার্টিটাকে অনেক উপরে নিয়ে যাওয়ার আহ্বান রাখছি। এই বলে আমার সংক্ষিপ্ত আলোচনা আমি এখানে শেষ করছি। যারা আজকে উপস্থিত হয়েছেন, সবাইকে আমি আবারও আজকের আমাদের যে প্রতিষ্ঠা দিবসে শুভকামনা জানাচ্ছি। সবাইকে ধন্যবাদ। Hambai sir, nini belai nangkukmani kok chwngno kwcharwi kwlangmani bagwi. Phaidi, chwng haino hai chini tei kaisa program thanglainai, chini foundation day siba. Aswk kunu program no samung rwchapmung le kwrwi. Belai nangkukmani kok chwngno sawi kwlangnani bai ang koijao. Ang koinai chini Tipra Women's Federation ni President, chini borom gwnangjwk Madam Manihar no bwskango phai nini nangkukmani kok chwngno kwcharwi kwlangmani bagwi. Bisiktam pungmani Tipra Motha achaimani sal ni tinini panda songchamani, o pandani puilano chini bubagrano ang paiphle paiphle khuluma yapharo. Tai tini o pandani chini Tipra Mothani borom gwnang sobhapoti BK sir no ani khuluma yapharo. Pandao taibo ang khuluma yapharo chini Bidhan Sabha ni birodhi dolo neta borom gwnang sir Animesh Debbarma. Tini o pandao ang taibo ma yapharo Tipra Motha Advisory Committee ni chairperson borom gwnang sir Narendra Chandra Debbarma tai bini team no. TWF ni Advisory Committee ni chairperson tai bini team, vice chairperson tai jotto adong songno ani khuluma tai hamjakma yapharo. YTF ni president tai bini logisong, TCF ni president tai bini logisong, TISF ni president tai jotto adong song, tai TF ni president tai jotto adong song, tai tini oro chini 3 bosor pungmani yagulo chwng puilano mankha chini ADC hapang, ADC hapangni borom gwnang EM song, borom gwnang MDC song. Aboni yagulo 3 bosor pungthaya sinino chwng 13 jona MLA mankha. O 13 jona MLA jottono no ani paiphlai paiphlaiya hamjakma tai chobani chibai ma yapharo. Tai tini hakchal sampani oro ani rwchapnai khorang kwtwi bai ani takhuk song, rwchapnai kwrwng rok, ani media takhuk song, jottono no o jorao chini bisiktam pungmani Tipra Motha achaimani salno rwgwi ang jottono no ani okra rokno khuluma, sak chalai rokno chibai yapharo. Chwng Tipra Motha chini bubagra songchai rikha. O songchamani yagulo bisisa phano kayawi no chwng ADC hapang mankha. Aboni bagwi chwng chini bubagrano belai belai hambai ma rio. Karon bubagrani jarwi chwng ADC hapang mano. Aboni yagulo bisiktam kayawi no chwng tam mankha. Chini Tripura ni jottoni sai second largest party hinjagwi Bidhan Sabha ni birodhi dolo neta 13 jona ek lagato MLA mani chwng Bidhan Sabha o chwng second largest party hinjaka. Abo saboni gunoi jotto chini bubagrani gunoi bubagrano chwng 14 lakh Tiprasa rok jotto borom riwi hamjagwi jotto thansani mari phunukmani bagwi chwng tini oro tabukbo chini Tipra Motha 3 bosor pungmani yagulono a pungya sini se chwng recognized party wngwi thangkha. Abo chini bagwi kaham ya diba? Aboni sai phano ang ani TWF ni bukhuk songno bai teibo hambai ma rio, tamni himba ba wansani koko kaisa tongo, আমরা রাজি, চুলও বাঁধি। আমরা মহিলারা সব কিছু করতে পারি, সংসারও চালাই আমরা, রাজনৈতিক জীবনেও আমরা সব কিছু করতে পারি। সেই জন্য আমাদের মহারাজ আমাদেরকে সিম্বল দিয়েছিল যে আমাদের টিডাব্লিউএফ সিম্বল কি আছে? দুইজন মহিলা খাড়াং করে হাত মিলিয়ে দাঁড়িয়ে রয়েছে আমাদের সিম্বলে। সেই সিম্বলের প্রমাণ করে দিয়েছে আমাদের মহারাজ। গত 23 নির্বাচনে আমাদের টিডাব্লিউএফ থেকে সাকসেস হয়েছে, দুই দুইজন এমএলএ আমাদেরকে দিয়েছে আমাদের মহিলা। সেই টিডাব্লিউএফ আমাদের প্রেসিডেন্ট ছিল স্বপ্না দেববর্মা এবং নন্দিতা রিয়াং। সেই টিডাব্লিউএফ থেকে আমরা দুজন আমরা এমএলএ পেয়েছি। সেটা দীর্ঘ বছর আমরা বিভিন্ন রাজনীতি করেছি, কিন্তু মহারাজ ছাড়া কেউ কোনো সাকসেস করতে পারেননি। আমাদের সামনে আমাদের মহারাজ আছেই বলে আমরা আজকে আমাদের মহিলা থেকে দুই দুইজন বিধানসভাতে প্রতিনিধি পাঠিয়ে পেয়েছি। সেই জন্য আমরা মহারাজের শতকোটি প্রণাম জানাই। Khajani takhuk tei bukhuk song, ani TWF ni bukhuk song, kha baina kok kwrwi, kha thwina kok kwrwi, bwskango saboni kwpal, bobo hai khe rangchak hai khe chwng tong kebo saimanya. Samung bai se nini porichoi wngo. Samung khaidi, jotono no twi dulu, Bwrwi rok nukhungo nobo aswkno naithok khe twi dulna rwngo. Obo hai kheno rajnoitik ni nukhung nobo chwng kwrak khlaiwi chwng twi dulna bagwi jotono no ang kobogo. Tai bwskango chwng norokno ang joto bukhuk songno ma koyo. Hambai mario tam hwnkhaile joto meeting misil wngkha hwnkhe ah jaga bukhuk songno bisi bwskang bwskang naithotok khe kanmung chumung bai Tiprajwk hinwi porichoi riwo. Jati no porichoi riwi nijini kanmung chumung bai khai meeting misil o bachawi samungo yapri khlaiwi dopha jat tai dophani bagwi samung khai tongmani bagwi ani bukhuk songno ang paiphlaiya paiphlaiya hambai tai chobani se bai apharo aswk kok sayawi o chini 3 bosor kamani, bisik tam kamani Tipra Motha achaimani salo chwng jotono no ang ani paiphlaiya hamjakma tai chobani sibai bwskango bisik tamo se chwng bwswk mankha, bisik bao bwswk bo manno abo norok bwkhao songwi tongdi, bwkhao wawi tongdi, khajani takhuk tai bukhuk song aswk jora twi kok sawi no jotono no haino hai paiphlaiya paiphlaiya hamjakma chibai yapharwi ani kok sama oro mwthaka. Tipra Motha, TWF, YTF, TCF, TISF jotto soba ayuk lokto hambai. Hambai madam, nini belai nangkukmani chini khago khwlwng chwngno kok sai kwlangkha, nono belai nini paiphlaiya, nini nangkukmani kok samani nono paiphlaiya hambai. Phaidi hwnkhe chwng tabuk chini kok samani bisingo bahaino tei tangsa rwchapmung khwnana laiwano. Ang koinai chini bukhuk Sorgosri no nini nangkukmani rwchapmung rwchabwi chwngno khwnarwnani bagwi. Camera kha. Nai tong na ble. Ayang ma thang ma. Jenggo. Padina. Bijita, oi Bijita. Aisini, oisini, oisini. Aisini, aisini. Okay, okay. Okay. Hey. Nung yang da stage sajang jaga. Oh, mane norok oroni bai norok tirlo nang ya hai sile. Bo angle change khe kha. Ha? Asa easy ma nai. Kam phele. Ang lo. Lu khaya. Asole lai da mos jeng. Sam sata alo beram bwtwi. Kebo twi rok kang khang khe kwcharo chini can rijak tongo. Thik, thik. Ah jaga o thangwi nai mano. Hello, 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 hello. Tang se tongo. Tola bara bo. Hai bo khai, hai bo khai. Swkang phun. Hello. Swkang puilano phai manjak phainai okra chakra chwngani khulumung tai bubagrano khulumung pharwi. Mothori lagi se sound. Camera off khaidi ani bo. Bini camera off khaidi to. Camera off. Sound nai, down nai kita, battery chali. Bai, thik jaga bachai kha. Haino hai ma sakla phiro. Belai khe hambai, jotono bubagrano khulumung yapharo. Tai tini no salno rwgwi ang kisisa kok sana muchungo. Tini je o achaimani, abo to bumung to Tripura Motha Party wngwi thangkha, but ani bagwi hinkhe ani uansukma o chini borokni, chini dopha kwtal khe achaimani, kwtal khe yapri semani sal hinwi ang uansugo salno. O salni simino yapri kwtal sewi phan baksa khai taisa thansa khe yarwng taibo kwrak khai bachama hai ani mokol ang nugo. Belai khe hambai, haino hai jotono. Hwnkhe o jora tangsa bubagrano lobwi rwchapmung ang yapharnai. Phiyaba khorang logi riyangjakno, sorry ban bisi hamtaiya, hai phano ringjakma bai tongmaya ma phaikha. Ang chaithoknai o jora o rwchapmung. Hello. Track sound ta baro monitor. Hello, hello. আরেকটু বাড়িয়ে দাও। logi thangnai phaidi. Pal baksa wngbaidi, bini logi thangnai phaidi. Nini ani jotoni bagwi bo phaio, dophani jati muchungwi twlangna naio. Nini ani jotoni bagwi bo phaio, dophani jati muchungwi twlangna naio. O, phaibaidi, joto baksa khe. Wngsidi, bini thansa khe. Do, phaibaidi, joto baksa khe. Wngsidi, bini thansa khe. Sabo phaiya bo, hathai sarwi, khorang kwpwlai, khaswla kwrwi. Sabo phaiya bo, hathai sarwi, khorang kwpwlai, khaswla kwrwi. Kirijago yamroksa khorang kwchakna, aswk kwplai khorang bini khathai khwna. Kirijago yamroksa khorang kwchakna, aswk kwplai khorang bini khathai khwna. O bubagra, jati hai chwngwi, tongjadi nwng tini sawi, ayung gwnangwi, ayung gwnangwi. Belai belai khe hambai, tai jotono haino hai khulumo, bubagrano haino, sir songno jotono haino hai khulumo, hambai belai khe. Hello. Belai no hambai chini bukhuk Sorgo Singh no nini khorang kwtwi bai chwngno belai khe gan khnathok chwngno rwchap khnarwi manwi. Phaidi tei waisa pal khe bini bai yapha khoroknani bagwi koijao. Hambai. Ang koinai tabuk haino hai chini bwskango kok narwknani bagwi chini YTF ni Honorable President chini Sir Runiel no bini nangkukmani kok chwngno kwcharnani bagwi ang koijao. Puilano jotono dipor kaham, tai puilano chini ha bubagrano ang khulumwi yapharo, tai chini Tipra Motha Party ni President chini borom gwnang Sir BK Hrangkhawl, tai haino hai chini Leader of Opposition chini borom gwnang Sir Animesh Debbarma, tai chini CWC members, tai Central Advisory Committee ni joto adongrok, tai chini joto Honorable Executive Members, MLAs, MDCs, tai joto chini Tipra Mothani block ni tai district ni adongrokno, tai haino hai chini TWF ni president thaising kok sai, energetic khe kok sai kwlangkha, bono bo ang hambai yapharo. Tai chwng joto sio tini chini third foundation day Tipra Motha Party ni. Chwng 2019 ni 5th February o Malancha Nibas ni simino chini chengmani, chini bubagra ni leadership ni bisingtwi, chini Tiprasa ni mantai soktai manrwna bagwino bubagra hao nokhorwi chini Tiprasa dophani mantai soktai no manrwna bagwi choba khainani bagwi bo o platform choose khai chwng nokhorlaimani. Chini omo party ya, basically chini omo wngkha Tipra Motha party wngkha chini Tiprasa ni mantai soktai manrwnani kaisa platform. Omono aswk bosor chwng 70 bosor romwi nijini hao je chini mantai soktai maya wng tongmani, omono manrwna bagwino bubagra hao nokhorjak. Omono chwng haikheno bubagrano logi rima thangnai. Chini thansani phanno chwng teibo bubagrano ukluk twi tongwi bono phan kwbang khaima thangnai. Je bubagra sao bini kokno khnaui chwng bini logi ukluk ukluk bini bono bwskango tonwi chwng bono logi rima thangnai. Karon ki bubagrani bisingtwino tai chini tao thansani phanni bisingtwino chini mantai soktai chwng manai bwskangni salo. Omono tini aswk kok saglak ang, joto kok chini bubagra nokno sai khnarwnai. Chini bubagra last o kok sanai, Bubagrano joto kisu kok khulugwi sini message bo tini riklangnai, kok kaham saiklangnai, bini kokno khnadi kaham khe. Karon ki chwng sikla rok hwnkhe Bubagrano chwng thwiyasak logi ri thanai, karon ki Bubagrano chwngno youth rokno phan rwo ebong chwngbo bono haikhe no ukulugo tongwi bwskang salo phan rwi thangnai. Omono bwswkno kok sasinai ang, o thaisa thaini kok saya kok oron bai sini, Tipra Motha ayuk lokthwng, YTF ayuk lokthwng, TWF ayuk lokthwng, TCF ayuk lokthwng, TISF ayuk lokthwng, tei Bubagra ayuk lokthwng. Khulumbai khe jotono. Belaino hambai sir, nini nangkukmani kok chwngno kwchari kwlangmani bagwi. Phaidi hwnkha khe chini kwcharo kisa phai sokphaijak, chini Honorable MLA, chini Sir Manav, bono ang koinai volunteers rokno rwmai yapharwi borom rwnani bagwi. Boni logeo tongo chini TISF ni President, chini borom gwnang Sajrano bahaino ang koinai dangsao phaiwi borom yachaknani bagwi. Volunteers no koinai rwmai rwui borokno borom yapharna bagwi. Jotono palgwi abo korang tongkha. Tei bo haino pogwi thangkha nakardi. Belai nangkukmani tini o pandani chwngno twi dulwi naithothok khe chini sound, chini camera, chini LED bebak naikolwi tongnai. Chini Honorable MLA, chini Sir Paul Dangsu no bo haino koinai yang bwskango phaiwi bini rwmai yachaknani bagwi. Bono ayang bising khar tongma, bini camera control khaio, naio, check khaio, naidi. Bono le tak. Jotono palgwi yapha kono bai koijak. Now we'll have a screening of short documentary Tipra Motha Party, a new era of renaissance for the Hani Bwsa of Tripura. Chini Tipra Motha bahai khe achaiwi phaikha, bahai khe o phaikha, chwng tabuk joto nuknai ani yaksi-o, LED-o tongo, bono phunukjaknai, koinai chini joto ayang ready wngnani bagwi. Chini Tipra ha wngkha belai kwcham tei kwrak bosong. Manikya dynasty ni laibuma chwng khuri naikhe Mahabharat tei Ramayana o bo mano. 14 bisira romwi chini bosong kwbangma choba nanglaikha tei ha war rwkha. 19 bisira jorao hani barja Bubagra Bir Bikram Manikya ni yago kwlaikha. Bubagra Bir Bikram a jorani bebak bubagrarokni slai borom gwnang tei kha kaham hwnwi sinijago. Khao mungsa sitra kwrwi wngma bagwi Bubagra joto religion no bini hao thai rwkha. Bo hani bororokno rwng swrwngnani bagwi hao kwbangma rwngnok bo snamkha. Bubagra Agartala tei hani puila airport no bo tangkha. Aboni yakulo hasteni lukurok bono The Architect of Modern Tripura hwnwi bumung rwkha tei bini kok phatar hao bo pirjakkha. Bisi 1941 o Dhaka o Hindu tei Muslim bosongni bororokni bisingo wng tongma choba kotorni bagwi belai jwngjal tei biyalo kwlaijak. Hani joto borok chubachu rutuk tongma jorao Bubagra Bir Bikram borokno kha khulugwi Tipra hao sep tei tongna bagwi nukhung rwkha. Teisa 1946 o Noakhali o choba nanglai aroni bororokno bo chubachu nang tongphuru-o chini kha kaham Bubagra chini hao borokno tongnani bagwi nukhung rwkha. A jorao no Bubagra hani bwsarokni hano kebo segwi manya twi khe ha bo bagwi kwlangkha. Bisi wngkha 1949. A jorao chini hani Bubagra Bir Bikram Manikya umor kisao no ha yakarwi thangkha. Tripura hasteno naikolnai kwrwi wngma bai ha lilagwi thangphuru chwng Bharat haktor bai kwthana nanglaikha. Haktorni chubachu tei naikolmungno naising tongphuru Bangladesh haktorni kwbangma refugees rok chini oro haphaikha. leads to approximately 10 million people fleeing East Pakistan and taking refuge in the neighboring Indian states of West Bengal, Bihar, Assam, Meghalaya, and Tripura. Bisi wngkha 2018. Nograisa hani nokphang wngwi tongsio. Hani bororok birman nangjak tei naikolnai kaham maya wngma bai Tipra hani bwsarok hani kwmanani lamao thangwi tongmani. Ogo mai kwrwi, nwngna twi kwrwi, tongna nok kwrwi, kanani ri kwrwi, mo hai khe tonglaijao hani bwsarok. The hilly areas in Tripura are heading towards water crisis. Tiprasarokni hamkrai wngna tongmani wngya wngwi. Villages under Dhalai district are reeling under a shortage of proper drinking water. सामने जो बच्चे खड़े हैं, एक बच्चे भी स्कूल में नहीं जाते हैं। Dodol kongwi thai phachana pho lama chaya. Ibo samaya chini kosto rok le ma chaya ma ya na. Hor Chaitro masai le ekdom ses hoi. A jorao Bharat haktor CAB eba Citizenship Amendment Bill tubuna nai tongmani. A bill pass wngma bai chini haktoro 2015 ni swkango je refugee wngwi phainai joto borok Bharat haktorni citizenship mannai. Tripura is facing massive protests as well against the Citizenship Amendment Bill. Abono selengwi hani bwsarok thangjangni choba khai tonglai phuru Bubagra Bir Bikram Manikya ni busuk Bubagra Pradyot Bikram Manikya bo logi rwphaikha. Bo aphuru Congress ni chongjak khoroksa naikolnai tongmani. Royal Scion Pradyot Debbarman flagged off a bike rally to sensitize people on the alleged ills of a Citizenship Amendment Act. जो भी हिंदुस्तान का नहीं है, उनको त्रिपुरा में आप जगह नहीं दे सकता। ये आप हमारा है। Aphuru no hasteni lukurokni bisingo bo Bubagra teibo sinijaknani chengkha. Bubagra bini phan tei naikolna kwrwngma bai kwbangma borokno phan rwkha tei chobani bisingtwi khe thansa tubunani chengkha. Joto motha bodol hinyawi Tiprasarok jotono thansa hinwi tini Bubagrano songwi norok himbotok nuklaikha, khok bai khum bai khe Bubagrano lam soklaimani mangpili. Hani bwsarok jephru khatungmung kwrwngwi tongphuru Bubagra chubachu rwnani chengkha. Haiphano bini tongmungno nugwi Congress o tongnai tei kubun bororok bono narwknani tei samung khairiya khairi tonikha. Big jolt to the Congress party as the Tripura Pradesh Congress Committee President Pradyot Debbarman has resigned. Politicians जो सफेद कुर्ता पहन के घूमते हैं, लेकिन इतने गंदे लोग हैं और इतना झूठ बोलते हैं, I just could not do it anymore. कि मेरे पास कोई उपाय नहीं था, या फिर मैं पद के लिए अपने लोगों के संग गद्दारी करता, या पद छोड़ के अपने लोगों के संग solidarity. I have chosen my people over my party and my self-interest. Aphuru kheno Bubagra bini naikolphangni tongbremno yakarwi hani bwsarok baino tongnai tei hani bwsarokno chubachu rwnai hinwi yapri sekha. अपना एक नया संगठन शुरू करता हूँ, जिसका नाम The Indigenous Progressive Regional Alliance है, तिपरा। 1947 bisio dumur tangwi tongma bai chini kwbangma bororok Mizoram o thangwi ma tongwi kha. Aphuru Mizoram o tongthai tei chubachu maya wngma bagwi borok jwngjalo ma tonglai kha. Royal Scion Pradyot Debbarman is visiting the displaced Bubagra tei bini sengkrakrok obono nugwi chini bororokno Mizoram ni tubuwi Tipra ha-o ha rwnani kok chaplai kha. Bharat haktorni Home Minister Amit Shah bai malai kok chaplaimani yagulo Bubagra chini bororokno chini hasteo chubachu tei ha rwkha. TTAADC snamjakha hani bwsarokni hamkraini bagwi. Haiphano naikolnairok naikolna rwngya wngma bai habango mungsa samung liya. Hani bwsarokni ogo mai kwrwi nugwi aphuru Bubagra bini Tipra Mothano political party snamwi election o bachakha. आपको सैक्रिफाइस कोई देने का कोई दरकार नहीं है। बुबागरा अपना सैक्रिफाइस करके और तिपरासा, और तिपरासा बलिदान नहीं देगा और हम लोग का बुरुई बुमा लोग अपना बलिदान नहीं देगा। बुबागरा जिंदा है। बुबागरा जमीन में आएगा, बुबागरा को मुख्यमंत्री नहीं बनना है, बुबागरा एडीसी में लड़ेगा। ये टाइम बुबागरा जमीन में आएगा। Bini a kwrak yapri tei kaham bwkhano nugwi chwngbo bono logi rwna chengkha. Haiphano a jorao chini dophao thansa kwrwini bagwi hani bwsarok baksa khe choba khailai manlailiya. The BJP and IPFT will contest polls together. আমি এইখান থেকে দাঁড়িয়ে মহারাজের উদ্দেশ্যে আরেকটা চ্যালেঞ্জ আমি দিলাম আপনাকে। আমি যেমন ত্রিপুরা বলতেছি, গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড হইতো না, আমিও চাই দেবো, I am Maharaja. 5-7 साल के बाद हम लोग खत्म हो जाएगा। आज इसके लिए बुबागरा लड़ रहा है, एक लाख बस्ती के लिए नहीं लड़ रहा है। चैलेंज करने के लिए लड़ रहा है, चैलेंज कर रहा है। कौन से चैलेंज करो? আমরা বাঙালিকে চ্যালেঞ্জ করো, বুবাগরা থেকে চ্যালেঞ্জ করতে হবে। 9 April 2021, Mohanpur SDM o Bubagrano building bisingo habwi baksa borok chayarok bono bwtharnani chonglaikha. I'm appealing to everyone. I'm here in the SDM's office. मैं SDM के ऑफिस में हूँ और बाहर में gun shots सुनाई दे रहा है। Aphuru o kokno khwnawi Tiprasarokni bwkha bisingo hor nangma hai wngkha. Kwbangmano nokni ongkhorwi Bubagrano arni phiyoknani ongkhorlaima nukha. Don't worry, reaction मत करिए। जो भी करना है वो हम लोग कानूनी तरीके से करेंगे। आप लोग अपने घर में जाइए और शांति से रहिए। मैं अभी अभी गाड़ी से बात कर रहा हूँ, उज्जैन palace. Aswk borok kwbangma nugwi Tripura hao puila chwng joto Bubagrani thansani phan nuknani chengkha. जो बुबागरा का आंख में आंसू है, ये आंसू दुख का नहीं है, ये आंसू हमको बेशरम, हमको जिल्लत किया गया है। ये आंसू तिपरासा का आंसू है, ये खून तिपरासा का है। जिस दिन बुबागरा, जिस दिन तिपरा मोथा, जिस दिन एक हुआ, हम लोग 8 तारीख को ADC capture करेगा। उसके बाद 2023 में दिल्ली में जाकर बुबागरा बात करेगा। Counting for the Tripura Tribal Area Autonomous District Council election started today from 7. Bo joto dophani bororok bai malaiwi kok sawi kha tei thansani lamao tubuwi TTAADC haphango Tipra Mothani singha kaikha. The new regional alliance, the Tipraha Indigenous Progressive Regional Alliance or Tipra Motha, headed by Tripura Royal Scion Pradyot Debbarma, has created history by emerging victorious at the Tripura Tribal Bubagra TTAADC haphango nainairokno chongthani sikla tei bwrwirokno bo khopkha. Bo bai twiduljak Tipra Motha TTAADC haphango phaiwi Bharat haktoro kaisa kotor tei kuar khorang sogwikha. Tipra Mothani phan tei kwrak samung bai Twipra hao chwng Tiprasarok kaisa lam kwtal mankha. Haiphano hao bo kaisa swraimung nangjak hai. Tiprasarokno hamkrai manrwna muchungma kwrwi wngma bai TTAADC haphango hamkrai khainani bagwi state government rang tei chubamung se rwliya. Aphuruno chini choba payakho hwnwi chwng saimankha. अपना फोकस अपना अधिकार के लिए मांगने के लिए है, किसी का अधिकार छीनने के लिए नहीं है। हम लोग बकुमबारा लोगों का दिल बहुत बड़ा है। हम लोग बकुमबारा लोग कोई का खिलाफ नहीं है, किसी का खिलाफ नहीं है। हम लोग सिर्फ अपना अधिकार का डिमांड कर रहे हैं। क्या है ये तिपरासा? Hani bwsa, जब भूमिपुत्र अपना हा में, अपने जमीन में, अपना अधिकार मांग रहा है, तो क्या पता है, क्या प्रॉब्लम है? TTAADC haphango phan riyangma bai Bubagra tei bini sengkrakrok Greater Tipraland eba constitutional He held a major demonstration at the Jantar Mantar in New Delhi. कि हमारे त्रिपुरा के जो जनजाति है, 70 साल से बहुत मुश्किल में है। आज हम माइनॉरिटी हो गए अपने राज्य में और बांग्लादेश से लोग आ रहे हैं, तो हम चाहते हैं कि हमें एक कॉन्स्टिट्यूशनल सोल्यूशन मिले और एक कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन मिले। Bisi 2023 state election. Sabo wngnai hani phan, sabo painai hani chongmari, jotono swnglaijak. Three of a new regional player, Tipra Motha, led by royal scion Pradyot Kishore Manikya Debbarma. Obono puila wngkhna, Tipra hasteo chongmarini bagwi Tiprasarok aswk kwbangma khe ongkhorlai. Bubagrano naina bagwi Agulio Tiprasarok tei kubuni dophani bororok bai kuplungma wngkha. Astabal maidano borok chaphai, malkhungni ulo malkhung, kwchak kormoni bana twilaijak. Bwrwi chwla, buma bupha, bura buri, sikla sikli, kebo karjakya. Joto bubagra tei chini Greater Tipraland ni imangno mukthang swnamna bagwi thansa wnglaijak. Bubagra chongmarini bagwi bini 42 sengkrakrokno bacha rwkha. Tipra ha kitingwi bini sengkrak tei hani bwsarok bai malaiwi hani hamkrai tei chini sanmungno mannai hinwi swmai tangkha. Bubagra आज बोल रहा है यहाँ में, जिस दिन तिपरा मोथा पावर में आया ना, डुम्बुर का पानी को भी सुखा के हम अपना जमाते हो फिर हमको जमा देंगे। The northeastern state of Tripura is all set to go to polls today. As probably the main opposition party in these elections, if the way the results are coming. But we have emerged as the second biggest party in the whole of Tripura. And I thank the people of Tripura for giving me a chance and giving all of us a chance to express our point of view. Bubagrani thansani phan chwngno chibrwi constituency o kwplai khaikha. Chwng chibrwi warrior kwplai wngma bai, chwng State Assembly o bo chini Greater Tipraland eba constitutional solution ni kokno tisakha. Bubagra chwngno constitutional solution rwi kwlangnani swmai tangjak. O swmaino narwknani bagwi bo chini hasteni Home Minister Amit Shah bai malaikha. As far as Tripura is concerned, where we're understanding Tipra Motha chief Pradyot Debbarma is now meeting Home Minister Amit Shah. Kok sana bagwi interlocutor tubukha. New Delhi's interlocutor A.K. Mishra has arrived in Agartala today. रखा था, हमने रख दिया उनके सामने। हमने अपने इशू में कोई डिमांड को भी डाइल्यूट नहीं किया, जो हमारा पुराना इशू है, वही इशू हमने रखा है सामने ग्रेटर तिपरालैंड का। Tei tabuk bo chini bagwi, bini sakni bagwi uansukyawi, chwngno constitutional solution rwna bagwi choba khai tongo. Belai no hambai chini bubagrano. Ang koinai jotono kisa bachanani bagwi. Please. Naina mani omo borokno mukti kwlaijak. Even I couldn't control my tears, bubagra, really. Chwng aswk khe chwng kosto khai fight khai phaikha. Mo chini phai chwng jotono pal khe chini bubagrani bagwi yapha kholaina. Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Chini bubagra kwrwi hwnkhe chwng kubui no komorwi thangma mohai se. Tini oro je o video nai kapnai rok. This tears is not fake, Bubagra. There may be thousands and thousands who doesn't believe Bubagra, but there are lakhs and lakhs who really believe and have faith and hope in Bubagra still now, I say. Chwng tamo poito khayo. Hazar hazar borok tongwi mano Bubagrano bisas khaya. Phiya ba chwng lakh lakh tongkho, chwng tabo Bubagrano poito khayo je. Belai no hambai maro, chwng khuk bai, chini kha bai, chini yak bai, chwng Bubagrano hambai ri kunu jak maya. Chini Bubagra kwrwi hwnkhe chwng Tiprasa komorwi thangma mohai se. Aboni bagwi Bubagrano belai no paiphlaiya hambai maro. Tini je bwkhani muktwi kwlaimani norok nukha na bubagra kapmani o jagao. Chini Jogaibari o bubagra muktwi khiklaimani chwng nukha hai se. Abo se chwng tabuk sajagwi tongo. Raja 2 minute kapma bai norok Tiprasa mwthangjak ya hinwi chwng tabuk sajagwi tongo hai se. O raja chini 2 minute kapma bai no chini bagwi 200 bosor kapma hai hai se. Norok jotono poito da tong? Jotono poito da tong? We believe and have faith, hope and trust in Bubagra hai se. Chwng kuno din phano Bubagrano yakarya. Tei waisa palkha chini Bubagrani bagwi jotono. Thank you so much. Thank you so much, Baba. Thank you. Jotono emotional ni bisingo phano phaidi haino hai. Chwng tei kisa chini kok phologwi thanglainai. Now I would like to call upon on stage our honorable leader of opposition, Sir Animesh Debbarma, to deliver his speech. Tini third foundation day ni mo salo jotono chobani chibai tei kha kaham yapharo. Really ang bo emotional wngkha. Kintu struggle chwng ma khlainai. Puilano chini Bubagrano ang khulumung tei kha kaham yapharo. Tongo chwng bai chini party ni president Sir B K Rangkhol. Bono bo khulumung yapharo. Hamjakma tei chobani chibai yapharo chini TWF, YTF, TCF, Tipra Motha, TISF, joto bedekni tangphang tei tangphangjwk sokno kha kaham yapharo. Chini mo pandano nai tongnai lakhs of people throughout the world hinmano America achugwi nainai bo tongo. Jotono kha kaham yapharwi ang kisisan kok sanai. Tini nahai sal chini laibumao mol brum brum swijak tongnai. Kaitorno bo ang hambai ma yapharo. Jodi Kaitor chwngno Bubagrani bisingtwi thansa khlaiwi choba khlaiya hwnkhe chwng leader rokbo tini oro thansa khe achuklai tong manglakhamu. Kebo MLA wng manya, kebo MDC wng maya, kebo leader of opposition wng maya. That has been possible because of Bubagra standing and fighting for us. Kha khambo, tinini dino kha khambo, chwngno chikon party hino, yaphang yarwng kwrwi party hini bangayo. Kitna din chalega Tipra Motha, Tipra Motha hin pai thangnai chwng bangaijak bai. Kintu Tipra Motha bisik thambo phunugwi rikha, MLA, MDC, montri, leader of opposition wngnani bagwi buini dophani thani chwng yak phehelna nangya, Tiprasano chwng bwchawi tini birodhi dolni sikriti mankha Tripura o hai. En abo sombob Bubagrani leadership tongmani bagwi. Agi tam chong borok, montri wngna hwnkhe BJP khaidi, montri wngna hwnkhe CPM khlaidi, MLA wngna hwnkhe Congress o thangdi. But Bubagra has proved montri, MLA, MDC, EM wngnani bagwi keboni thani yaphani toksa buini gulam wngna nangya, Tiprasa thansa tongkhe chwngno mano abo hai. Takhuk tei bukhuk song. Tini chwng jara MLA wngnai rok, jara EM wngnai rok, Chwng bai buini bodolni MLA, EM rok pherlaio. I want to remind my colleagues. Chwngno khe chini dophani borok rok, dophani sengkrak wngwi bwchana bagwi se elected khlaio. Aro buini bodolni MLA rok aborokno hwnkhe chini dophani sanmano kasudi hinwi je banogo borok dai se. Bini bagwi tinini mo salo all my colleagues, MLAs, MDCs, chwng swmai tanglainai, chwng sak sakno teibo kubukma khainai, chwng choba khainai khe chwng teibo ma buknai hai. Tini thangnai nearly 11 months Tripura Bidhan Sabhani chitro nok joto nuknai. Jodi Tipra Motha bubagra ar chini MLA rok jodi thang sogwiya khai, Tripura Bidhan Sabha o Greater Tipraland ni kok sode sogwi kamo, Roman script ni kok sode sogwi kamo. Tini chwng chini ari rok bwskango bwchawi yasi phai chwng sao, Greater Tipraland choba khai chwng tubunai, chwng kiriya hai se. Takhuk tei bukhuk chwng. Chini borok bo haino aswk bwkha kebel bai wngya. Bui bai sajago chini birodhi dol rok bai. Kuno media o sajago, bubagra tei phailiya, bubagra khar thangkha, bwkha baijago. Tipra Motha tei Greater Tipraland twi maliya, bwkha baijago hai. Kintu tini salo ang muitu khlai rwnani muchungo, 5000 bochor bubagra rok songram khaiwi, juddo khai mo ha chwngno bak langwi se tini mo chini ha hinwi chwng oro claim khailai tongmano hai. Bini bagwi takhuk rok, jatini kharnani kuno lama kwrwi. Ancholik dol jodi achaiwi, tini ang muitu mano TUJS, TSF rok jodi achaiwi, Sir PK Rangkhol ni CR, jodi borok choba khai ADC twi maya hwnkhe, Tiprasa tini komor sugwi thangamo. Chwng tinini salo Nogendra Jamatia, Drau Kumar Reang, Samacharan Tripura borok ahai rokno muitu khlaimani din wngna nangnai. Ar borokni khaibaya bara samung 70-75 bochoro borok alada rajyoni kok thangwi sarakya. Chwng nukha bwle buini bodol MLA rok Bidhan Sabha tam khai borok party office o thangwi no dophan kok sarakya wng tongo. Kintu tini Tipra Motha Bubagra netritwe amra ekhane kotha bolchi, Delhi ni khunju kotor kotor chini kok khwnai tongo. Abo Tiprasa thansa tongmani phan. A phan no se chwng kwrak ma khainai hai. Tangwi bwkha belnai? Sabo chwngno twi ri phainai? Prithibi o emon kuno dopha kwrwi. कोई ला के हमको नहीं देगा। Chwng songram khai Bubagra leadership o choba khaino chwng chini manthai Greater Tipraland no ma tubunai. Ani pore Bubagra kok sapainai, bistarito sanai, Roman script ni kok sanai, chini thinang tam wngnai a kok sanai. Tobe ang Animesh Debbarma Bubagrani logi tong mwswk kok sai mano. Tiprasa rokno jeswk swklwkna naichito, chini kena rok tei swklwk maliya. Tiprasa prithibini ek nombor jati wngwi bwchanai ekdin hai. Hapungo twi kwrwio chini hazar hazar Tiprasa rok twi nwngnai bachi tongo hai. আর যদি আমরা চাই, 5 বছর কেন, 50 বছর mai chai Tiprasa rok lorai khainai, tobo chini manthai chwng tubuna nangnai, mo se chini swmai tangna nangnai. Chini bwkha belna kokya, Bubagra chwng bai tongo. Chwng joto warriors rok samung tangmani bisingtwi chini manthaino chwng adai ma khainai. Jara chwngno tabukbo kebengwi tongnai rok Bubagrano Bubagra gosiya, bumung khuo. Norok nukhna onek leader rok bubagra, bubagra gosiya bumung khuo hai. Kintu itihas proman rwnai ekdin, ang bubagra netritweno constitutional solution aayega hi aayega hai, phainai hai. Kintu chwng thansa ma tongnai. Chini bwkhano kwrak ma toninai, chwng thansa ma toninai. Ang tei kwbang kok saliya, bubagra phai bini mulloban kok sabai tong. Mo salo haino hai chini lokho lokho takhuk tei bukhuk song jara panda nai tongnai, norokno bo hambai yapharwi ang ani kok oron mwthak sino. Tipra Motha ayuk lokthung, bubagra ayuk lokthung. Hambai sir, nini nangkukmani kok chini khao nwng chwngno kwchari kwlangmani bagwi. Phaidi hwnkhe chini bubagra kok sanai aboni yagulo chwng bini se swkang tei tangsa chwng rwchapmung khwnai nalaiano. Ang koinai chini borom gwnang sir Nondi Gopal no haino bahaino nini tei tangsa gan chwngno khwnarani bagwi. Yang yang ta thangbaidi, oboni yagulo chini bubagra chwngno kok kwcharnai. Haino hai chini bubagrano khulumo, rwchapdi hwnwi kaisa ringjama bai rwchapnai. O rwchapmungno swinai wngkha swikwrwng Narendra Debbarma, Komthingnai Jorani Khorang. Ang borok, nwng bo borok, bo bo borok. Ani yaksi yagra swkang ukulok tongbo jotono borok. O rwchapmungno ang rwchap khwnarwnai. Lama bai hama bai khapang bai thwi bai swnamjak borok. Ang borok. Lama bai hama bai khapang bai thwi bai swnamjak borok. Ani yaksi yagra swkang ukulok tongo teibo borok. Ani yaksi yagra swkang ukulok tongo teibo borok. Abo se tamo wngwi waisa wisu pogwi thango. Borok bo borok, ang bo borok, chwng jotono borok. Borok bo borok, ang bo borok, chwng jotono borok. Ang borok. Lama bai hama bai khapang bai thwi bai swnamjak borok. Ang borok. Lama bai hama bai khapang bai thwi bai swnamjak borok. Borok. Hamani bagwi borok, borokni bagwi langma, langmani bagwi kisa khairokma, kisa hamjakma, kisa khairokma, kisa hamjakma riwi manya khe bahai nwng gosinai borok, borok, a borok, a borok. Langma bai, hama bai, khapang bai, thwi bai swnamjak borok, ang borok. Langma bai, hama bai, khapang bai, thwi bai swnamjak borok. Bolongni mwsa mayungno nugwi kiri khe, bolongni mwsa mayungno nugwi kiri khe, borokno rutugwi kharo borok. Bolongni mwsa mayungno nugwi kiri khe, borokno rutugwi kharo borok. Borokno nugwi borok kiri khe, borokno nugwi borok kiri khe, borok se kharnai borok, borok se kharnai borok. Ang borok langma bai, hama bai, khapang bai, thwi bai swnamjak borok. Ang borok langma bai, hama bai, khapang bai, thwi bai swnamjak borok. Ani yaksi yagra swkang ukolo tongo teibo borok. Ani yaksi yagra swkang ukolo tongo teibo borok. Abo se tamungwi waisa wisu pogwi thango. Borok bo borok, ang bo borok, chwng jotono borok. Borok bo borok, ang bo borok, chwng jotono borok, ang borok. Langma bai, hama bai, khapang bai, thwi bai swnamjak borok, ang borok. Langma bai, hama bai, khapang bai, thwi bai swnamjak borok, borok. Borok, ang borok, ang borok, borok, ang borok. Khulumbai kha jotono, hambai. Hambai sir, nini belai khwnathok khe chwngno rwchap khwnamani bagwi. Phaidi hwnkha khe chwng jotono khunju kwkrwk bai tei chini mokol yogwi naising tongmani. Chini bubagrani khok, chini bubagrani khorang khwnani bagwi chwng joto naising lai tongjak. Now I would like to call upon our beloved chini bubagra, chini khani bubagra, chini jotoni bubagra. Phani jotono pal khe bubagra ke, bubagra ke, bubagra ke. Thank you, Suraj. Bwskangni borok rok. जो लोग इतने पीछे में हैं, थोड़ा सामने आ सकते हैं? गीता, आप लोग इतना दूर में थोड़ा सामने आ जाओ, आपको भी शक्ल देखना है। जो लोग इतने दूर, एक कुर्सी लेके सामने आ जाओ, चेयर उठा के आप सामने आ जाओ। यहाँ में भी आ सकते हैं, बीच में भी आ सकते हैं, बीच में भी जगह है, आ जाओ, बीच में जगह है, यहाँ में आ जाओ। Ang puilano norokno khulumma swkang yapharo, khulumkha. लोगों को यहाँ में chibai, नमस्ते, सलाम अलैकुम। मैं आज यहाँ में कुछ इम्पोर्टेंट बात करने आया हूँ। I have heard everyone before, I've heard the Honorable President, I've heard the leader of the opposition, TWF President, YTF President. मैंने यहाँ में, मैं सबको देख रहा हूँ। हमारे नांद्रो देबबर्मा जी हैं, my EM is there, Rabindra Babu, Kamal Koloi, Manav is there, यहाँ में विश्वजीत है, देवजीत है, एडवाइजरी मेंबर्स में चंद्रजय, रूपिनी है, राजेश्वर है, बुद्ध बाबू, नमस्कार, राजेश्वर, फिलिप, खातुंग, नंदिता, सपना, मैं सबको पहचानता हूँ। TCF से रंजन सिन्हा, तापस बाबू, लखी जी, কেমন আছেন? मैं आप सबको पहचानता हूँ, यहाँ में भी सबको पहचानता हूँ। नकुल जय को वहाँ देख रहा हूँ, रंजीत को यहाँ देख रहा हूँ, धनंजय यहाँ में है, कहीं में पीछे में गीता है। मैं आप सबको पहचानता हूँ। तो मैं जो बोलने जा रहा हूँ, कुछ नया बात नहीं है, लेकिन कभी-कभी हम लोग Bukung bara Tiprasa लोग भूल जाते हैं कि हमको जिंदगी में क्या चाहिए। कभी-कभी आपको याद दिलाना पड़ता है, आपको रिमाइंड करना पड़ता है, why did we start Tipra Motha? आज से 3 साल पहले मालंच निवास में मैंने तिपरा मोथा स्टार्ट किया। उससे पहले मैं कांग्रेस में प्रेसिडेंट था, मैंने रिजाइन किया था। मैंने क्यों एक पार्टी छोड़ा जिसमें मेरे पिताजी थे, my mother was there, my father was there, और मैंने क्यों वो पार्टी छोड़ के मैं बीजेपी में नहीं गया? मैं क्यों, मैंने अपना खुद का तिपरा मोथा पार्टी शुरू किया? क्योंकि मैंने महसूस किया कि हमारे तिपरासा को जस्टिस आज तक नहीं मिला। मैं नेता के बारे बात नहीं कर रहा हूं, मैं गरीब तिपरासा के बारे बात कर रहा हूं, जो गांव में है, जो स्टूडेंट है, जो माँ है, जो किसी का दादू है, जो किसी का बच्चा है। आज त्रिपुरा में हमें जस्टिस नहीं मिलता है, हम लोग भूमिहीन हैं। तब मैंने तिपरा मोथा शुरू किया। मुझे कभी लगा कि ये बोलते हैं ना chikon party, ये chikon party आज इतना बड़ा हो जाएगा, नहीं। लेकिन my dear Tiprasas, आपको अपने मन में एक बात रखना पड़ेगा। Whenever Tiprasa community जब अपना माइंड मेकअप करता है, तो वो चीज छोटा नहीं रहता है, छोटा से शुरू होता है, अंत में बड़ा हो जाता है और वापस अपना अधिकार लेता है। तो अगर आपको किसी को खत्म करना हो, अगर आपको किसी को फिनिश करना हो, सबसे पहले उनके भरोसा को तोड़ो, उनका आत्मसम्मान को खत्म करो, उनको बोलो, अपने ऊपर विश्वास मत रखो, आप कुछ नहीं है। अगर आप किसी को खत्म करना चाहते हैं, तो पहले उनका विश्वास तोड़ो। और आज तिपरा मोथा ने वो जो विश्वास टूटा था कि हम लोग से नहीं होगा, तिपरासा से और कुछ नहीं होगा, आज ये तिपरा मोथा ने वो विश्वास को वापस अपने तिपरासा के दिल में रखा है कि अगर थानसा होगा तो हमें कुछ मिलेगा, थानसा नहीं होगा तो कुछ नहीं मिलेगा। नया साल है, नया शुरुआत है। We won the elections ADC में, उसके बाद इस असेंबली में इतिहास में पहले बार एक आंचलिक पार्टी ऑपोजिशन में लीडर है। एक साल में मेरे एमएलए थे यहां में। आपने असेंबली को रॉक किया है। असेंबली में आज लगता है कि जनजाति लीडर भी है। अगर अनिमेश हो, फिलिप हो, खातुंग हो, नंदिता आप हो, वृषकेतु हो, मेरा विश्वजीत हो, मानव हो, 13 का 13 एमएलए, 13 का 13 एमएलए, सबने दफा के लिए बात किया है। और आज आप जब असेंबली सेशन चलता है, आप जानता है कि तिपरासा बात कर रहा है, अपना पॉइंट आगे रख रहा है। Resolution greater Tipraland का हो या अपना भाषा का हो, अधिकार का हो या अन्याय का हो, हमने अपना बात रखा है। इलेक्शन के पहले कुछ और बोला, इलेक्शन के बाद वही बात हमने असेंबली में रखा है, आपने खुद देखा है। हाँ, बहुत लोग निंदा करेगा, they will criticize। लोग तो कहेंगे, उनका काम है कहना, लेकिन हमने जो बोला था वो किया है। और जो आज मैं बोलने जा रहा हूं वो भी करेंगे। लेकिन एक कमी है। इससे पहले रंजन बाबू ने बात किया टीसीएफ से। আপনি ঠিক বলেছেন রঞ্জন বাবু, संगठन को और स्ट्रांग करना होगा और करूंगा, लेकिन आप मेरा हाथ है, आप मेरा सोच है। अगर आप कमजोर होगे तो बुबागरा कहां अकेला फाइट कर सकेगा? लेकिन कुछ बात हम लोग भूलते हैं। हम लोगों का एक प्रॉब्लम है, जब अपना इतिहास आप भूल जाओगे, अपना संकल्प आप भूल जाओगे, when you lose your history, when you lose your identity, when you lose your faith, that's when आप सबसे कमजोर हो, that's when you are the weakest. हम लोग इलेक्शन जीत गए, आराम, कुछ नहीं। आज भी तिपरासा को शिक्षा नहीं मिल रहा है। आज भी माँ GB hospital, Kherengbar hospital, कोई भी हॉस्पिटल में जब बिथि लेने जाता है, बच्चा पैदा होता है, कॉरिडोर में बच्चा पैदा होता है, घर में होता है। आज भी लोग मेनिंजाइटिस, डायरिया से मर रहे हैं। आज भी अगर हमको अपना ट्रीटमेंट कराना है तो वेलोर जाना पड़ता है, बैंगलोर जाना पड़ता है, सिलचर जाना पड़ता है, गुवाहाटी जाना पड़ता है। त्रिपुरा में हम लोगों को ट्रीटमेंट ठीक से नहीं मिलता। आज भी आपको कोई पत्रकार चिंकी आंटी बोलता है, आज भी आपको चाइनीज बोला जाता है, आज भी आपका धर्म का मजाक उड़ाया जाता है। क्या बदला है? एक इलेक्शन जीता है। ये बदलाव अगर लाना है, चेंज लाना है, तो चेंज को एक दिन में आप नहीं ला सकते, आपको लड़ना पड़ेगा। Animesh, you are right. We have to fight every day of our life, जब तक आपको बराबर नहीं माना जाता है। आज भी आपको बराबर नहीं माना जाता है और आप जानते हैं, लेकिन हम लोग का कमजोरी है, we are गरीब, पैसे का दरकार है। बहुत लीडर लोग इधर से उधर जाएगा, उनको क्या चाहिए? What do they want? उनको चांस चाहिए। जाइए, मुझे कोई आपत्ति नहीं। मैंने देखा है, आप जाइए, national party join कीजिए। मैंने देखा है, मैं भी कांग्रेस में था, मेरे पिताजी भी थे, माँ भी थी। मैंने क्या देखा? मैंने हमारा सबसे बड़ा लीडर रति मोहन जमातिया को जमीन में बैठते हुए देखा, जब सुरजीत दत्ता उससे बात कर रहा था कांग्रेस में। मैंने देवब्रत कलई, जो one of the finest thinkers, उनके आखिरी दिन में कोई पूछ रहा नहीं था, वो कांग्रेस में, बीजेपी में गया, किसी ने पूछा नहीं। आज यहाँ में फिलिप है, द्राव कुमार रियांग का बेटा। Drav Kumar Reang fought for us, हमारे लिए द्राव कुमार रियांग ने फाइट किया, एडीसी के लिए फाइट किया। लास्ट दिन में कोई पार्टी का leader national party से ना उससे पूछा, मैं गया, उसका बेटा को फेंक दिया। आज द्राव कुमार का रियांग को बेटा को कोई नेशनल पार्टी ने नहीं बनाया, तिपरा मोथा ने बनाया। बहुत लोग हैं और भी जो तिपरा मोथा में नहीं थे, आए, वापस चले गए। आज बीजेपी में एक लीडर बोल रहा है, আমি রোমান স্ক্রিপ্টে সাপোর্ট করি। বিজেপির যে ওপিনিয়ন থাকতে পারে, আমি Roman script support, openly क्यों नहीं बोल सकता? अलाउड है। 25 दिसंबर को एक संगठन ने बोल दिया, तिपरासा को एसटी से हटाना है। कोई कुछ बोल सका? हम लोग ने बोला। आज स्क्रिप्ट का बारे में बात हो रहा है। वो कौन है? वो टीबीएसई का चेयरमैन कहता है कि आपको ऑप्शन नहीं दिया जाएगा, हमारे छात्रों को, स्टूडेंट्स को, आपको रोमन स्क्रिप्ट में लिखने का ऑप्शन नहीं दिया जाएगा, आपको सिर्फ बांग्ला स्क्रिप्ट में लिखना पड़ेगा। बुबागरा बीमार है, कमजोर है, लेकिन बुबागरा बुबागरा है। अगर, और ये पॉलिटिकल बात नहीं है, जब पाकिस्तान ने ईस्ट पाकिस्तान को कहा कि आप बांग्ला में नहीं बोल सकते हो, आपको उर्दू में लिखना होगा, बांग्लादेश, ईस्ट पाकिस्तान में भाषा का आंदोलन हुआ, पाकिस्तान टूटा, बांग्लादेश बना, क्योंकि आपने किसी और के भाषा को कुचलने की कोशिश किया। आज अगर हमें बोला जाता है कि ऑप्शन, मैं बंगाली स्क्रिप्ट के अगेंस्ट नहीं हूं, लेकिन ऑप्शन रहना चाहिए कि हमारे Bukung Bara Tiprasa स्टूडेंट को रोमन स्क्रिप्ट में लिखना हो या बांग्ला स्क्रिप्ट में लिखना हो या तेलुगु या देवनागरी में, ये ऑप्शन हमारे पास रहना चाहिए। और अगर कोई कहता है कि अगर आप बांग्ला स्क्रिप्ट को छोड़कर रोमन स्क्रिप्ट में लिखोगे तो आपके against FIR file किया जाएगा, मैं आपको बोलना चाहता हूं, बुबागरा कमजोर नहीं है, बीमार हो सकता है, लेकिन अगर आपने किया तो मैं आपको हिलाकर तिपरासा आपको जवाब देगा। Government of Tripura, Government of Tripura को भी विचार करना पड़ेगा। ये पॉलिटिक्स नहीं है। अगर आज हमारे बच्चे फेल हुए तो कल उनको नौकरी नहीं मिलेगा, कल उनका जिंदगी बर्बाद होगा। आप हमारे बच्चे को स्क्रिप्ट के नाम में नीचे नहीं रख सकते हो। आपको ऑप्शन रखना पड़ेगा। अनिमेश, you are the leader of the opposition. यहां में पार्टी कोई भी किसी का हो, पहले पार्टी से बड़ा आपका भविष्य, आपका जाति होता है। तो मिस्टर चौधरी, जो भी आपका नाम है, अपना पॉइंट अगले 3-4 दिन के अंदर बदलिए, वरना हम लोग आपको बदल देंगे। ये बात रखिए आप लोग। पावर में आने के बाद आवाज नहीं बदलेगा। जिसके लिए हम लोगों को पब्लिक ने चुना है, जिसके लिए हमें तिपरासा ने प्यार किया है, आपने वीडियो देखा, वो प्रद्योत विक्रम माणिक्य जो जदाईबाड़ी में भाषण दिया और आज का प्रद्योत विक्रम माणिक्य एक इंच भी नहीं बदला है, आज भी वही 100% है। पावर ने हमको बिगाड़ा नहीं, पावर ने हमें बिगाड़ा नहीं, अहंकार नहीं। हम सबको, we love everyone, सबको प्यार करते हैं, लेकिन ये जो स्क्रिप्ट के नाम में, धर्म के नाम में हमको नीचे रखने का कोशिश किया जा रहा है, not acceptable. I will not accept it, I will not tolerate. National party में जाकर क्या हो रहा है? लीडर्स लोग जो जा रहे हैं, जिसने पूरा जिंदगी, यहाँ में मानव है, उमा है, विश्वजीत है, मेवार है, सब टीएसएफ में था। मेवार, आप नेसो में भी था। All your life, you fought for the rights of the indigenous people. आज नेशनल पार्टी में जाकर आप स्क्रिप्ट के बारे में दो शब्द नहीं बोल सकते, जाति के बारे में दो शब्द नहीं बोल सकते। आपको चांस नहीं मिलेगा बात करने के लिए। जो रति मोहन के साथ हुआ, जो देवव्रत कलई के संग हुआ, जो मेरे साथ हुआ, जो द्रव बाबू के साथ हुआ, नेशनल पार्टी में आप अपना आवाज नहीं रख सकते। हाँ, आप एमएलए बन जाएगा, थोड़ा पैसा मिल जाएगा, लेकिन आपको अपना जाति का वफादारी को बेचना पड़ेगा। इसके लिए टुडे आंचलिक पार्टी और भी दरकार है, दरकार है और दरकार रहेगा। तिपरा मोथा हो या कोई और हो, जिस दिन तिपरा मोथा अपना बुकुंग बारा के लिए बात नहीं करेगा, उस दिन तिपरा मोथा भी खत्म हो जाएगा, कोई और आ जाएगा। इसके लिए हमको बात करना है। तिपरासा ने बहुत सफर किया है, we have suffered a lot. यहाँ में जब मैं अपना माँ को देखता हूँ, अपना बुरुई बुमा को देखता हूँ, आपके पास बच्चा है, आपके घर में बच्चा है, उसका क्या होगा? हमने, हमारे गरीब तिपरासा ने पहले 5 किलो चावल के लिए, थोड़ा सा पैसा के लिए अपना बच्चा का भविष्य को बेच दिया। পার্টি, আমি তো সিপিএম করি, আমি তো বিজেপি করি, আমি তো কংগ্রেস করি। আরে, কংগ্রেস তো তোমার করে না তো, তোমার তো বিজেপি চিন্তা করে না। आप अपना पार्टी में मुझे बताइए एक जनजाति लीडर जो आज बीजेपी को कंट्रोल करता है त्रिपुरा में, एक जनजाति लीडर जो मानिक सरकार से बड़ा है सीपीएम में, एक जनजाति लीडर जो कांग्रेस को आज चलाता है, कोई है? आपको बुलाएगा, आपको रिसा भी पहनाएगा, आपको झंडा भी देगा, आपका हाथ में कभी पावर नहीं देगा। आज इसमें तो हम तो चला रहा है ना, आप लोगों को तो अधिकार मिल रहा है, आपको तो इज्जत मिल रहा है। आपका पारा में आपको इज्जत नहीं मिलेगा, आपका गांव में आपको इज्जत नहीं मिलेगा, सेंट्रल कमेटी में इज्जत नहीं मिलेगा। तभी भी हम लोग जाते हैं, बड़ा से बड़ा लीडर। मैं नाम नहीं लूंगा, लेकिन आप भी जानते हैं, एक था लीडर, एक था लीडर जिसने कहा था, "Chini ha, chini sason", आज चुप बैठा है, क्योंकि उसने गलती किया। आज बुबागरा के साथ रहता तो आज हम लोग सब बोलता, "Chini ha, chini sason" उसके साथ। वो किसी और पार्टी में गया, आज उसका जुबान में लगा दिया, जिप लगा दिया। मन में है आज भी, मैं जानता हूं, वो आज भी बोलना चाहती है, "Chini ha, chini sason", allow नहीं किया जाएगा। बहुत लोग को लगता है कि अरे, अब आंचलिक पार्टी, तिपरा मोथा तो शेष हो जाए, तिपरा मोथा तो खत्म हो जाए। करो खत्म, खत्म करने का कोशिश करो। जिसने बोला चिकन पार्टी, आज 13 एमएलए लेकर असेंबली में बैठा है, खत्म करो। जब तक, जब तक हमारा थिंकिंग क्लियर हो, जब तक हमारा सोच सफा हो, जब तक हम लोग अपने लोगों को न्याय दें, तब तक कोई भी हो, कितना भी बड़ा पार्टी हो, कितना भी बड़ा आदमी हो, वो हम छोटा सा 5 फीट 5 इंचेस का बुकुन बारा को हरा नहीं सकता, क्योंकि आत्मसम्मान सबका है। We all have. आपके पास 10 करोड़ हो, आपके पास 10 रुपया हो, आप राजा का बेटा हो, आप गरीब का बेटा हो, दिल सबका है, सम्मान सबका है, अधिकार सबका है। कोई नहीं हरा सकता हमको, हम लोगों को कोई नहीं हरा सकता, लेकिन हमें हम हरा सकते हैं, ईगो हरा सकता है, जेलसी हरा सकता है, क्रोध हरा सकता है, लालच हरा सकता है। आज पूरे इंडिया में हमारा जनजाति का क्या परिस्थिति है? Let me say something. Tripura से भी बाहर बात करते हैं। मैं कलकत्ता में गया था, वहां में हम लोगों का एक आदमी को मैं जानता हूं, उसके घर में कारपेंटर था, काम हो रहा था। ये लोग सब कूच बिहार का था, कामतापुर का था, गोरखा था, कारपेंटर था। काम खत्म हुआ, वो आदमी आया मालिक से मेरे सामने, मेरे सामने बोला कि सर, पैसा दे दो, काम हो गया। तो मालिक ने पॉकेट से 5000 रुपये निकाला, बोला, जाओ, मजा करो, दारू पियो, मजा करो। वो लेकर चला गया। मैंने ये आदमी से पूछा, आप ये 5000 रुपये, बोला, क्यों? बोला, दारू देने के लिए। आप बोलता, आपका बच्चा का शिक्षा के लिए, अपना बीवी के लिए कुछ खरीद लो, कुछ अच्छे लिए पैसा देता, क्यों दिया? बोला, दारू पियो। तो जानता वो आदमी ने क्या बोला? बोला, प्रद्योत, अगर ये इसका लड़का या इसका बच्चा को शिक्षा मिल गया ना, तो कल हमको कारपेंटर नहीं मिलेगा। सोचो, क्या थिंकिंग है। अगर आज तिपरासा को एजुकेशन मिल गया ना, अगर आज तिपरासा को नौकरी, अच्छा जिंदगी मिल गया ना, कल नौकर नहीं मिलेगा। ये लोग आपको वहीं में खत्म करना चाहते हैं, इसके लिए आपको एजुकेशन, डेवलपमेंट, उन्नति नहीं देना चाहते। ये सोच है, ये सोच से फाइट करने के लिए आपको हिम्मत चाहिए। सबने बोला इलेक्शन के बाद, এ কে মিশ্রা আসবে না, এই কে? এ কি মিশ্রা भी तो जाने ना, मजाक उड़ाया। खुद का तिपरासा ने मजाक उड़ाया। आया ना? मैं आपको बोल रहा हूं, कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन तो मैं लेकर ही आऊंगा, ये मेरा गारंटी है। ब्रू अकॉर्ड में मुझे याद है, नेवार आप भी था वो टाइम, कंचनपुर में सब लोग गए, राशन बंद किया था। हम लोग तो आज थानसा के बारे में, हम लोग को ब्रू को भी डिवाइड करने का कोशिश किया जा रहा है, रियांग को भी डिवाइड करने की कोशिश किया जा रहा है। क्या बोला था? আর ত্রিপুরাতে চাউল পাওয়া যাবে না, তুমি যাও, মিজোরামে যাও, তোমার জায়গা এখানে আছে, যাও। बुबागरा ने बात किया, आज ब्रू को त्रिपुरा में जगह मिला। क्यों? आज से 100 साल पहले सब बोलता था, अपना हिंदुस्तान को स्वाधीन नहीं मिलेगा, इंग्लैंड तो इतना बड़ा है, आपको कुछ नहीं मिलेगा, आप कॉम्प्रोमाइज करो। भाई, जब तक आपका इंटरेस्ट आपका कम्युनिटी है ना, तब तक आपको कोई पावर दुनिया में हरा नहीं सकता है। और तिपरा मोथा का पावर क्या है? तिपरा मोथा का पावर है अपना बुकुंग बाराक के संग इंसाफी देना। स्टूडेंट्स हो, आपके टीसीएफ हो, यहाँ में टीसीएफ है, मुस्लिम्स हो, ये तिपरा मोथा महाराजा वीर विक्रम के सिद्धांत से चलता है। हम लोग ने मिशन कंपाउंड में चर्च को जगह दी, माँ त्रिपुरा सुंदरी का रक्षा किया, बुद्ध मंदिर भी बनाया और शुजा के लिए मस्जिद भी बनाया। ये लोग बोलते हैं कि धर्म में आपको अलग करो, आप ये जात है, आप वो जात है। पॉलिटिक्स तो इन्होंने किया, आज भी पॉलिटिक्स कर रहे हैं। कुछ नहीं मिलेगा आपको ये पॉलिटिक्स करके। आप लोग और तिपरासा लोग एक संग side by side चलो, दोनों का भविष्य अच्छा होगा, दोनों का बच्चा को नौकरी मिलेगा। आज आपका प्रॉब्लम कोई तिपरासा नहीं है, आपका प्रॉब्लम आपका खुद का एमएलए है, खुद का नेता है, जो सिर्फ किसी और का सपना के बारे में बात करता है, अपना सपना के बारे में बात नहीं करता, दलाली करता है। यहाँ में we have people from different communities. We have the 19 tribes, 20 tribes of Tripura. We have Muslims, we have Buddhists, we have Hindus, we have Christians, we have people of all faiths. We don't discriminate. We have been discriminated, but we don't discriminate. Discriminate तो हमें किया गया। मंच से आने से पहले किसी ने मुझसे पूछा, लोकसभा में क्या होगा? मीडिया इसी के पीछे पागल है। लोकसभा 5 साल में एक बार आता है, my dear friends. आएगा, 2 महीना यात्रा करके तमाशा करना, उसके बाद चला जाएगा। मैं उसी को सपोर्ट करूंगा जो तिपरासा को न्याय दे, जो कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन दे, जो हमारे संग रहे। मैं किसी के संग ऐसे वैसे मुफ्त में जाने वाला नहीं हूं। अगर देना है तो मेरे लोगों को दो। महाराज को 1 रुपया नहीं चाहिए, एक पोस्ट नहीं चाहिए, मेरे कम्युनिटी को दो। कम्युनिटी को दिया, राइटिंग में दिया तो मैं बात करूंगा, वरना नो टॉक्स। मरूंगा तो मरूंगा, लेकिन अपने लोगों को बेचकर मैं नहीं मरूंगा। My commitment is clear कि अब से जो भी बच्चा पैदा हो, अब से जो भी नेक्स्ट जनरेशन बने, उनको इंसाफ मिलना चाहिए। विजय रंखोल ने सैक्रिफाइस किया, नरेंद्र देवबर्मा ने सैक्रिफाइस किया, everybody has sacrificed here. I have sacrificed my personal life. और मैं नेगेटिव लाइन में नहीं जाना चाहता हूं। बहुत लोग नेगेटिव बोलते हैं, एमपी नेगेटिवली मेरे खिलाफ बोलता है, बोलने दो। आदमी फ्रस्ट्रेटेड है, उसका चांस जा रहा है, उसको बोलने दो। मरने से पहले सबको उनका दिल का बात बोलने का अधिकार है, बोलने दो। हमको कोई आपत्ति नहीं है। हमको ना उसका पोस्ट चाहिए, ना हमको उसका पोजीशन चाहिए। मेरा पोजीशन भगवान ने दिया है मुझे, मेरा लोगों ने दिया है। अगर आपको कुछ बोलना है, तो अगर आपको इलेक्शन जीतना है, तो अपने लोगों के बारे बात करो। हमारा लोग आज भी हमको, आज भी हम लोग का लोग गरीब है, आज भी हमको अधिकार चाहिए, आज भी जमीन चाहिए। जमीन, land is the most important thing. आपने वो वीडियो देखा। आज अगर हम अपने लोगों को जमीन दे सकते हैं, सुरक्षा दे सकते हैं, नौकरी दे सकते हैं, पैसा दे सकते हैं, एजुकेशन दे सकते हैं, हेल्थ केयर दे सकते हैं, तो हमको आपसे और कुछ नहीं चाहिए। आप लोग के पास तो करोड़ करोड़ रुपया है। कहीं में बुलेट ट्रेन जा रहा है, कहीं में प्लेन जा रहा है, कहीं में हाईवे बन रहा है, कहीं में विदेश में इतना रुपया दिया जा रहा है। एक बार आपने मंदिर के लिए करोड़ करोड़ रुपया दिया, आज राम को आपने आदर किया, इतिहास है, मैं भी गया अयोध्या। आज हमारे लोगों को थोड़ा आदर कीजिए, उनको अधिकार दीजिए। मैं पॉलिटिशियन नहीं बनना चाहता हूं, मैं इनके दिल में रहना चाहता हूं, मैं आपके दिल में रहना चाहता हूं। और आपके दिल में मैं तब तक रहूंगा जब तक मैंने स्वार्थी होकर अपने बारे नहीं सोचा, आपके बारे सोचा। I love you for that and I love you for that. मैं कमजोर हूं, छोड़ के जाना है, चले जाइए, मैं आपको रोकूंगा भी नहीं, लेकिन मैं हमेशा आपको प्यार करूंगा। एक दिन हम सबको जाना है, we all have to go. ईश्वर के पास सबको जाना है। और जिस दिन मैं जाऊंगा, मैं सर उठा के जाऊंगा, क्योंकि मैं जानता हूं कि मैंने अपने से पहले आपके बारे सोचा। मेरे लिए, मैं अच्छे परिवार में पैदा हुआ, महल में पैदा हुआ, माँ बाप ने घर दिया, महल दिया, पैसा दिया, लेकिन जिंदगी में हम सबको एक काम खुद करना पड़ता है, अपना नाम खुद कमाना पड़ता है। We have to earn a name. और मैं जानता हूं कि मेरा नाम उसी दिन होगा, वीर विक्रम का नाती जैसा, जिस दिन मैंने अपने लोगों को जस्टिस और इंसाफ दिया। हजार जाएंगे, लाखों रहेंगे सूरज, लेकिन अगर मेरे साथ कोई भी नहीं रहा, James, even if there is no one with me, I will still fight for you, because that is my mission in life. My mission in life is not for me, it's for you, all of you. Last में मैं नहीं जानता हूं आने वाले दिन में क्या होगा, लेकिन मैं सबको एक बात बोलना चाहता हूं। Chief Minister of Meghalaya हो, मैंने उनसे बात किया, मैंने कहा एक ना एक दिन टाइम तो आएगा जब हम सब आंचलिक पार्टी को, रीजनल पार्टी को एक आवाज में बात करना। उन्होंने कहा हाँ। सब लोग बोलता है कि तिपरा मोथा एक छोटा पार्टी है, ज्यादा दिन नहीं बचेगा। मैं, अगर आपका प्यार रहा, भगवान का आशीर्वाद रहा, अगले 5 साल में तिपरा मोथा, तिपरा से भी बाहर जाके सबको यूनाइट करके अपना ट्राइबल का, अपना इंडिजिनस का प्रॉब्लम को रखेगा। सिर्फ त्रिपुरा में सीमित नहीं रहेगा। लेकिन अगर जीतना है बाहर, तो पहले घर को ठीक रखना पड़ेगा। If we have to expand, if we have to speak for the indigenous people of Northeast, if we have to speak for the tribals of Northeast, then we have to think bigger and we have to go ahead, but without losing our base. Our base is our home. I don't hate anyone. I have a lot of respect for the Prime Minister of India, the Home Minister of India. I have a lot of love and respect for Rahul Gandhi, Priyanka Gandhi. Openly बोलता हूँ, वो उनका प्रॉब्लम है, उन दोनों का प्रॉब्लम है, मेरा कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं सिर्फ अपने लोगों को कुछ देना चाहता हूँ। आप लोगों का प्रॉब्लम है, आप लोग फाइट कीजिए, मुझे बीच में मत तानिए। I have a respect for Sitaram Yechury. I have no problem with anyone in Delhi. My problem is that there are some people in Agartala who don't want to give us our rights. So, my dear New Delhi friends, you want my support? Then support our people in Tripura. Stop taking sides. I have no problem with anyone. But my only problem is you are not listening to the indigenous people of Tripura. I have a lot of respect for everyone. The Chief Minister of Tripura, Manik Babu, respect him. I request him, you are the Chief Minister of Tripura. So please also understand what we are trying to say. We are not anyone's enemy. We want to put our point. We have been denied in our land. ये तो जमीन आपको मानना पड़ेगा, हमारा था। आज जब we are discriminated, we are denied by different governments, you have a chance to give us a better future. Please consider it. I request leaders like Sudip Rai Barman. I worked with him. He's a dynamic leader. Please speak for us in Delhi and the CWC. Rajiv Gandhi signed the accord with Bijay Rangkhal. Indira Gandhi gave us TTAADC. You can still, you may not be in power, but you can still speak for us. I request Mr. Yechury, I know him personally. Why are you only listening to one voice in Tripura? Tripura is not made by one community, there are many communities. Listen to every community. The Bukung Bara people supported the CPM the most for 25 years. What did we get in return? सबसे ज्यादा हमने CPM को सपोर्ट किया, तिपरासा ने। क्या मिला रिटर्न में? आप सोचिए कि आज का जनजाति इतना आवाज क्यों उठा रहा है, आज क्यों त्रिपुरा में सिर्फ हम लोग ही दुखी हैं। मैं पूछना चाहता हूं, कोई कहेगा कि ये पॉलिटिक्स नहीं है। This is not politics, this is bigger than politics. देश राजनीति से बड़ा होता है। परिवार, देश, माँ और अपना जाति पॉलिटिक्स से हमेशा बड़ा होता है। इसके लिए मैंने पुइला जाति उलो पार्टी किया। जो ये बात नहीं समझते हैं, वो जिंदगी को भी नहीं समझते। लास्ट में आप सब, अर्जुन, अथाक, सोना बाबू है वहां में, चंद्रजय है, शाह आलम, सलाम अलैकुम। इतने बड़े आपको यहीं से दिखाई पड़ते हैं। मैं आपको बोलता हूं, आप पार्टी को देखकर पार्टी करते हो या नेता को देखकर पार्टी करते हो? पार्टी को देख के करना है तो यहां में बहुत पार्टीज है, जाइए, निमंत्रण होगा। बड़े पार्टी में छोटा सम्मान मिलेगा और इस छोटे पार्टी में आपका जो लीडर है, आपको नाम लेकर पहचानता, आपका शक्ल देखकर पहचानता, आप कौन से गांव में हैं, उनको पहचानता। हमें whatever we have to do in life, अपना माइंड मेकअप करो। अगर आपको आज अपने लिए पैसा चाहिए, थोड़ा फैसिलिटी चाहिए, तो अपना बच्चा का भविष्य को आज आप लिखकर बोल दो, बेटा, बेटी, आपको कुछ नहीं मिलने वाला है। आपका माँ बाप ने आज कॉम्प्रोमाइज किया, आपका माँ बाप ने आज अपने बारे सोचा, आपका फ्यूचर गया, जाओ, गुड बाय, ये होगा। लेकिन अगर आपको अपना नेक्स्ट जनरेशन को बचाना है, अपना जाति, अपना कम्युनिटी को बचाना है, अपना फेथ, अपना बिलीफ, अपना धर्म को बचाना है, अपना सम्मान को बचाना है, तो आज आप आसान का रास्ता मत लो, वो रास्ता लो जिसमें आज आपको कष्ट होगा, लेकिन कल आपका जिंदगी और आपका बच्चे का जिंदगी सुधर जाएगा। फाउंडेशन डे 3 साल बाद हुआ है इसी एरिया में। और फाउंडेशन कोई भी पार्टी का जिस दिन हल्का हो जाए, the day we leave, BJP को मैं मानता हूं, उसने कहा राम मंदिर बनाएंगे, बनाया, अपना फाउंडेशन से नहीं हटा। और मैं बोल रहा हूं कि कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन बुबागरा लेके आएगा, तब तक फाउंडेशन से नहीं हटेगा। जो पार्टी अपना फाउंडेशन से हट जाएगा, उसका फाउंडेशन डे का कोई मतलब नहीं। जो लोग ने chini ha chini sason बोला, जो लोग ने बोला illegal immigrants go back, अपना पार्टी को बंद किया, फाउंडेशन को खत्म किया, इसके लिए आज कहीं नहीं। अपने आप को कमजोर मत करो। पॉकेट में पैसा कम हो, कोई फर्क नहीं होता, खून खून होता है, जमीन जमीन होता है, अधिकार अधिकार होता है और हिम्मत हिम्मत होता है। किसी का बैंक बैलेंस देखकर आपका हिम्मत ज्यादा नहीं होता है, कम नहीं होता है। आज एक गरीब से गरीब आदमी भी बड़ा से बड़ा लीडर को चैलेंज कर सकता है, अगर वो सत्य के रास्ते में हो और उसने झूठ नहीं बोला। All of you all, committee थोड़े दिन के बाद बनेगा, रिस्पॉन्सिबिलिटीज आएगा, लेकिन महाराजा आपके लिए महाराजा रहेगा, हमेशा आपके साथ रहेगा। कोई को ये पद नहीं मिला तो आपको कम प्यार नहीं करने वाला हूं, जितना था उतना ही प्यार करूंगा। लेकिन सबसे पहले आपको खुद को प्यार करना पड़ेगा, अपना जाति को प्यार करना पड़ेगा। जो लोग दुखी हैं, वो सुख नहीं बांट सकते। जो लोग पूरा दिन दुखी रहते हैं, नाराज रहते हैं, वो सुख नहीं बांट सकते, अपने परिवार में नहीं बांट सकते, अपने kami में नहीं बांट सकते, अपने गांव में नहीं बांट सकते, अपने दोस्त में नहीं बांट सकते। इसके लिए आप वो चिंता छोड़ दो, वो चिंता मैंने लिया है। जहर मैं लूंगा, आपको अमृत मिलेगा। जहर मैं खाऊंगा, आपको फल मिलेगा। लेकिन ये मेरा जॉब है, ये मेरा रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि तिपरासा को आने वाले दिन में क्या भविष्य मैं दूं। ये मेरा रिस्पॉन्सिबिलिटी है। मैं आपको जस्टिस और कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन देकर ही रहूंगा। और उसके बाद भी, उसके बाद भी और भी अगर मूवमेंट करना होगा तो करेंगे, क्योंकि जिस दिन हमने बात करना बंद किया, कोई और बात करेगा, वो हम करने नहीं देंगे। We have to keep on fighting, we have to achieve. मिलेगा। और जिस दिन मिला, विश्वजीत, सबसे पहले बुबागरा बोलेगा, अग्रीमेंट साइन हो या जो भी हो, मिलने के बाद मैं एक बार और बोलूंगा, ये दिल मांगे मोर, इसके बाद और भी मांगूंगा। एडीसी मिला, मांगा और तीन सीट मिला, तीन सीट मिला, एटीटीएफ ने मांगा और मिला। आज मिलेगा, इसके बाद भी डिमांड करना रहेगा। और last message to all my brothers and sisters जो आज त्रिपुरा से बाहर है, जिसने बंदूक का रास्ता लिया है, मैं आपके लिए फाइट कर रहा हूं। बंदूक से कुछ नहीं मिलेगा आपको। आप आइए, बात कीजिए, government of India से बात कीजिए, सिविल सोसाइटी से बात कीजिए। Come and together leave the path of violence. बंदूक से कुछ नहीं मिलेगा, वायलेंस से कुछ नहीं मिलेगा। बंदूक को छोड़िए, नफरत को छोड़िए, बात कीजिए। आइए, हम आपको बात करवाएंगे और त्रिपुरा को शांति बनाएंगे, शांति से त्रिपुरा को आगे ले जाएंगे। अपने आप को उठाएंगे, किसी और को दबाएंगे नहीं, सबको उठाएंगे, किसी को नीचे नहीं रखेंगे। This is my last message to all of you all. I love you. आप लोग आए, thank you so much. और कमिटमेंट कमिटमेंट रहता है, संकल्प संकल्प रहता है। Never give up. You are my warriors. Whether it is TISF, Tipra Motha, TWF, TCF, you are all YTF, you are all my warriors, and you are my Senapatis. You are the future. You will bring the change. कल आपका है, आज उनका होने दो, कल हमारा होगा। ये बात रखकर I end my speech and I want to tell you, never give up और डरो मत। Belai belai no hambai, khulumkha. Thank you. Thank you, Bubagra. Yes, we will never give up. The change will bring someday. Not today, not tomorrow, but someday. We believe and we have faith.